ndikulandireni programu inaso lero ya The Zoom pakalima wa MBC. Programu ine timakhala ndithu kutenga zinthu zimene zikuoneka pakatali, mwina zikungomveka, zikungolembedwa m'manyuzipepala ndi zina zoterozo. Nkhani zimenezo timabwera nazo pano kuti tizizukute, tizione bwinobwino nkhani zimenezo kodi zikutanthauza kuti chani. Kuzitenga patali, kuziletsa pafupi nazizukuta mo zamabwino. Opanga zimenezo suinaso koma mzumuli wathu bambo Timothy Katita. Timakondwa komanso kunyadirani nthawi ndi nthawi, sabata ndi sabata makhala pamenepo nawo na programu ineyi ya The Zoom komanso kanema wa MBC. Nsananga ndi SCB abena chidzanja koma bekele bwanji tikhaledi modzi koma ndithu tisadayabe zosiyanasiyana zimene kuzumu na tikayo munditole kuti ndimlandire mzumuli wanga akuti awiri samayenda asadapangane olo baibulo limafotokoza motero. Ndimlandire mzumuli wanga programu ya The Zoom ya tsiku lero muli bwanji? Aine ndibwinoka kumene kumayi SCB. Ine moyo. Ziko mwambiri. Moyo wangu bwanji mnyamula. Ifeyo moyo wathu wabwino andi kwali yense ozindikira pakadali pano. Zati mawale lesendo ozindikira pakadali pano nkhani ndina kuti tieni tikwa kwambiri kumuntu. Yeah. Patezo tomazana mizira yayi. Pano ndi nkhani na kuti umazana mizira kuti yayi mungusapatse mvula wapereka. Mvula wapereka yokwa Yehova panopa kwa aliyese ozindikira ali munda ngati chimanga chipena pake chinakhanga tiyasokonekera mbatata chinangwa mbewu zosanasiyana ndipo ndimacheza ndi mkulu wina kuti yetu panopa ndikuuzeni kuda kwathu chimanga chambo kukhwima komano ambiri chimanga chimenecho chikakhwima chonje ambiri akamba zona kuti afuna aloweso mmundamo azalemo achina sawawa amenewo afuna azalemo chinangwa afuna azalemo mbatata zikakhala chonje kamala timafuna tizikhala kuti ife tikamapaka chonje ndiye kuti zili bwino chifukwa kuti mapiro ake timakhala nafunso tingapo gawo lotizana ndi vuto la njala samanga kuti pang'onong'ono iye achakuti boma chichonse boma inde boma lili ndi gawo koma gawo lalikulu boma lalikulu ati ndi wina aliyese inu mulilipo boma ine ndilipo ndine boma ndithu kunyumba kwanga ananga maya kunyumba abale anga makhako yanga na ineyo ndipo pamene tikuyang'ana boma president akwadu ndiyo ndipo yambirira mamoti zingodalira kuti boma chakuti ine boma lili ndi gawo lake lomwe likhozo mapanga koma tikazumula kwambiri boma lalikulu ndinu ndine tizizifunsa kukacha mamanda panga chani pano mvula amene kugweramo ndithu pali mayi wina pali bambo wina wanzeru kwambiri ali kumunda akulima chinangwa akulima mbatata akulima nsawawa akulima nandolo akulima china china kuti by the end of the day after 2-3 months azakhala kukolola mapereke munanganayo jayo ndipo boma payekha wapeza solution cholinga chaka chamasa zakhale mgulano amene adzakhale ochepekedwa kuti iye akuvutika ndi nkhani ya chakudya ndimene ngati preamble kuna kuti mene kubwera mvula musango kuti koma ndi mvula ikubwera iyayi mulungu atiyankha mapemphero takhati kudandaula zaka zonsezi mbuyo mosemu mwina tikati zaka ziwiri zapitazi takhati kumana ndi ng'amba takhati kumana ndi mafloods takhati kumana ndi mavuto sanasiyana kupeza kuti budget ya boma yakhala ili overstretched chifukwa yumakhala kuti inde akumapeza kuti ndalama zomwe zikanatha kugwira ntchito lipange mwina akagwira mankhwala nzipatala kapena mwina akamange zina ndi zina ndalama zimene zikupita towards food security kuti amalawi asafe ndi njala ndipo ona kuti mulungu atimva mapemphero athu chaka chamatha zakhenso next zina tichilimike kwambiri tilime mbewu iliyonse omwe tingalime panopa mbewu yomwe it's a seasonal thing nkhani ya tomato nthawi ngati ino amadula ndinamafuna zizankhoza tomato nthawi ino amadula kumene tomato nthawi ya mvula china January February china March tomato amadula zili ndife tsopano tiliye tomato kuti chaka chamawa henga kapena tikamati miyezi iwiri itatu era tikukolola tomato nkumagulitsa zikatende kuti ife patokha tikwanitsa udindo wathu ngati boma ndafotokoza kale kuti imene ngati preamble koma tsiku la lero mandilandira program yathu ya The Zoom ya lero ndi sona special state of the nation address special chifukwa tsiku la dziko lino wasinja waipeka sona walankhula ndi Malawi chichwa chake changa masiku na kuti kuisinja sona ija kuipereka kwa Malawi kuti inetu zaka zomwe mwandipatsa upresident zaka zimenezi izi ndi zomwe ndagwira ndi ami zomwe ndachita ndeno lero kundira ndakhala ndiphuma kwambiri chifuna kuti nkhani ya mvula samangoti mvula yayi tiyeni tipange china chakachona ndi chaka chamama kapena miyezi bwera tidzavutikenso ndi nkhani ya njala nditero kuti ine preamble ya program yathu lero tathokoza kumeneko kuti ndithu kungodzala maziko a program yathu lero ya The Zoom monga
kuzala kale mzumuli watu kuti program ya lero ndi Sona special tikati tukambana zosiyanasiyana pakuyankhula kumene wayankhula tsogolo la dziko lino kuti tayina bwanji mbuyomu tili pati komanso chitsogolo chikhale motani. Ndiye program ya lero tizikita pang'ono tizidutsa polingana ndi zimene tsogolo la dziko lino wayankhula mu Sona yake. Tsogolo la dziko lino kuti apart from kugula chakudya kwa anthu amene ali pa izungu pati vulnerable families amene litwa akhutidwa ndi kusweka kwa chakudya pali ma interventions amene achitika and intervention yomwe amalawi ambiri pakadali pano zipatso zake ayamba kuziona posachedwa apa in the next 1 or 2 months ndi intervention ina kuti apart from AIP yomwe amalawi ndithu ayena yawafikira AIP ija pabwera initiative ina kuti ino ndine mamwe tizingodala kuti tipatsidwe AIP koma tipatsidwe umwini wa zomwe tikupatsidwa zija nkhani yokhuza ndi National Economic Empowerment Fund NIF. Teona NIF yakalika kwambiri kugawa chani kugawa ma fertilizer cholinga amalawi ambiri amene ndikutekera apeze fertilizer pa ngongole fertilizer amene chakamuthire kumunda akamuthire kumunda kuja akhale ndi chakudya chokwanira. That's apart from nkhani yokhuzana ndi tanira kale ma interventions ngati kwapatsa anthu AIP komanso pa families amene ndithu akhala kukhudzidwa ndi nkhani na kuti ali achepekedwa ndi nkhani ya ma families amene jasoti akhala kupindula nkhani yokhuzana ndi social cash transfer kumatchula ndi tumafiga dala kuti tapereka ndalama zokwana mwakuti zokhuza ndi achina social cash transfer komanso dala kuti afikira manambala okhuza ndi mwakuti okhuza ndi National Economic Empowerment Fund kuti amalawi amenewo akatire fertilizer amene ujayo munda mwawo akatire fertilizer amene ujayo munda mwawo ndiye kuti ameneyo ndithu akhala ndi chakudya. Tisanakambe nkhani yokhuza ndi ma mega farm pakhabali action osiyana ma mega farm chanchani chimanga suti matuka chisala lero tsiku lomwe lokolola ndi mirakuli ino kama wasapo chimanga lero basi kudaba kuti mwakolola tsiku lomwe chimanga chimatenga about 90 days yomwe ipi 3 months ndiye ma mega farm aja ayambaso kudutsa chimanga kungati na February omweyo February malichi kukakutuluka chimanga ndithu president dziko anafotokoza kuti chimanga jonapa ngati food security ma mega farm aja akawanga produce chimanga chokwanira chona kuti by the end of the day chimanga flood in the domestic market komanso dziko la Malika ndikuthekera kuti excessive kapena produce agricultural produce ikatumiza soma kwa kunja ndeka food security neta mbasula kunomba kuti ino ndine ndikubeza profit sina mvebo kuti kapena kaka kapena kuchitipa kapena halombe kapena kuti muna omwalira tsaji akomwalira fanya bomba chimanga through my agencies understand for example ngati kuza ndi dola dola magaza dola ndi chibuku chomwe mapochoka choka dola ndi moja hapo maleo hii office president cabinet yoma yetu ya kwa mbili kugama kwa mavuno kufanya ndijenga bomba and amalapi needs amaya kankula chinthucho immediately mwatali kodi chikumachitika ndipo pang'ono just a few days ago minutes ago
ngani amafuta ni mavuta vuta anawapa kuti singa kuna excuse tikamba ngani sanduze sonkhani yayi mafuta kweli pakale pano ini ayi chifukwa kuti mafuta akanguti akwera panopa the impact will be so huge. And the beauty about President Dr. Lazarus Chakwera, amavomereza he is not somebody who is amanamizira kapena kuzungula kuja. He is an honest and straightforward president. Ndipo statement amama ndimana kuti amalawi pamene kuvutika zaka folo zapitazi kumanga labanga zakuti ndiye nkhani ya mafuta mwene mafuta ndikufotokozana kuti anena kuti izo mafuta akwere ayi mafuta akhalabe mtengo omwewo koma chomwe chifuna chena kuti ine ngati boma langa tisakuna kuti mafuta akwere nawo mafuta tinagula 51.5 million liters mafuta chinafuta ndichani mafuta amene achabwere fakana auza ku Ministry of Energy ndi ma sectors also okhudzidwa make sure that I'm giving you for now ndikufuna ma solutions inu muzondivomereza pofika lero how many queues were we able to see pofika lero ndi ineyo tikazungule mblante ya mlongo mumu ndi maboma ina onse makiwa ajadani ata msokolera kumata akalamula chinthu chikumachi chakuja zinachitikadi nifaka tifusa lero kuti tiyeni amalawi tifusane wina ndi zake ndi boma litomwe tamvapo kuti kwachitika maliro ati munthu uyo omwe aliyefa kuti chakudya analibe. The answer would be no. Pakhalabe ena amene ndithu amakhalabe ofuna be ndithu pamene pali ati mukabu ya tijayo mutuluke na mondo amene they can create storms in a cup of tea kapena coffee chifukwa chani iwo ndimene amatani kuti ndimene amachitira ndimene pala yena ndithu akuzokuna mizira kuti fumbi likutuluka pa nyanjalo ndi iweyo inu pa nyanja pangatuluke fumbi kuti makaudi yayi iweyo basi ndiona fumbiro chifukwa iweyo. Now there are some other people makamaka abale athu ndi anzathu makamaka opposition they would like to create everything jona kuti they would like to discredit zabwino zomwe zatikazi utani zomwe zikuchitika. Now chifukwa tunakama nkhani ya food security believe you me by the end of this February tiona chimanga chamba utsika posta. By the way ne posta ida bandali kumudzi kwathu kunchewu kwa beni chauya kwa hawidani talowa munda kwa chachibanga kumene kukwantha ukamba kuti chimanga tutamba kutani kuti ife nditsakwaniritsa kupeza mafertilizer ndatira mafertilizer chimanga pano pa chakwima iniyo ndina kuti tipite tikadya chimanga chaka chomwe chinocho anthu ake anapatsidwa fertilizer ukudzera ku ndondomeko ya AIP akwanitsa ndithu kumpeza fertilizer amene jayo athira mindamo komanso anthu ena ochuluka akwanitsa kugula fertilizer chifukwa cha nkhani jaji na ntukula pa khomo anthu ndithu ramazana zipeza ena akagula fertilizer nkhani yake tukula pa khomo akwanitsa akathira kumunda pakadali pano amba kudya mondokwa ena ndithu mana kuti chimanga chamba kuuma moti ena kulowa munda muja ngukayanika ndikapanga ufa zikuchitika ndithu ndi amalawi amene ajanda amene tsogolo dziko lino Dr. Lazarus Chakwera musona ya chaka amawayankhula ndipo amalawi amene ajenemera kuvomereza kuti zona ndithu a president ifeyo tu panopa tinakwanitsa kugula fertilizer nkhani jati tukula pa khomo munalipatsa ndrama akuti social cash transfer zinatithekera tinagwira ntchito siyana takwanitsa takagula fertilizer amene tinakanthira munda ena ndithu tinakwanitsa kufikiridwa ndithu ndi AIP amene takwanitsa ndithu kukanthira kumunda tapeza chimanga ena pa nthawi yanja ija ndithu atagwira ntchito siyana anapita ndithu madimaki ine ndiziveka chitsanzo adimaki yako mudzi kwathu timati kudzunje timati pa Jobe chimanga chinabwera anthu ndithu kumene kuko amapita kugula chimanga chija atapeza ntchito za ntukula atapeza ntchito za social cash timati chani food for works ma program ngati manja anakagwira ntchito ndikupeza ndrama ndikugula chimanga. So you do see even my MP because what even MP athu asalambula kumene koko ndithu anali pa forefront kumaonesesa kuti fertilizer wa AIP akugawidwa timaona ndithu mphungu wa nyumba malamulo samagona kumaonesesa kuti fertilizer wabwera ino anthu amidzika kuleni ino akwati
Chauya kaguleni, ino anthu aku Asulo kaguleni, ino aku Akawere kaguleni, zimachitika. Suti ndikumpangira kampeni, koma ndikungonena zoona zomwe zimatana. Inu mukamba zakwani. Ine ndikamba. Zoona ndi maso za background. Chifukwa pamene ati musona muja, president wa dziko lino Douglas Chakwera amalankhula nanu ngamene achakuti. AIP anakufikirani, anatifikira. Munakathira kumunda, nakathira kumunda. Mtukula anakufikirani, anatifikira. Fudu wake mnachita. Kodi nisi ngongolera kupeza. So you do see kuti the message is straightforward. Tsogolo dziko musona imene ijayo ukazumula kwambiri amalankhula ndipo olankhula ndi anthu amene ali the actual beneficiaries. Over ina kuyankhula sana bange bali address my issues economy sana bange address my issues shortages of forex sana bange address my issues akuza ndi fuel there are several channels there are several systems ili mboma imwe ikupanga address my issues ngamene kanya economy posenda ba vice president wa dziko lino anali busy amapanga engage MRA Reserve Bank Ministry of Finance tikupanga nkhani za mtundu zona tithane ndi vuto lokhuzana ndi kusowa kwa forex tikupanga za mtundu kuti economy should get back on its feet. Moreover, panopa you can say the economy is now getting back on its feet. Chifukwa chani zambiri zikuchitika. Now when what president meja kana yankhulapo. No, president so na chaka chino isona special yomwe amayankhula ndi munthu wina wake amene kawiri mwina tiona ngana meja ndosafunikira. But this sona was addressing these people. We are not saying kuti sona imene simapanga address anthu ena. Ngani yama economies president wa dziko ali ndi ma systems amene wakhazikitsa. Fakenda peka isanzo na posayedwa apa vice president Dr. Michael Usi wakangalika kwambiri engaging the relevant stakeholders pankani economy kuti tupanga za mtundu wanje Reserve Bank governor naosana remote kuforo kusana kuti tupanga bwanji pankani some of the answers ndioti Malawi akhala kuziona. Now tinene kuti ukazumula kwambiri sona iyi ndi sona yomwe ineyo kwa ineyo ndikuona ndi sona yomwe yapanga relate to the actual person on the ground amene munthu amene yoyo amakondwera mukampasa ma immediate solutions. Chimanga kulibe kwati make boma labwitsa chimanga kuona ngati akagule chimanga chimene aitenga kuti amene ndo 10% kula pa khomo amene akagwire food for wiki ma project ngamecha akagwira ndala akapeza ntchito ngati mecha wapeza ndalama akupita kwadi maka akagula amene uja wapeza ndalama akupatsidwaso ngongole ya nifi munthu ngati amene ujayo ndi amene economic empowerment yofunika kwambiri ndi on the grassroots kapena household level ima inayambira kwa munthu amene ujayo ali ndi chakudya chokwanira ana akupita school atadya phala akalowa school azapeza nsima that is a very critical component yokhuzana ndi economy. Famu ngati amene ujayo akakhala kuti mwana wake apita ku school wabwera wapeza chakudya wadya nsima akasewera munthu amene ujayo mind yake ili stable amapita kumunda akagwira ntchito molimbika. Munthu amene ujayo ndi amene akalime foja yomwe foja amene amatipasa chuma chochuka dziko lino. Munthu amene ujayo akakhala kuti president Dr. Lazarus Chakwera wampanga target ndipo munthu amene ujayo mind yake ili stable ndipo munthu amene ujayo akupita kumunda akagwira ntchito zosiyanasiyana. Munthu amene ujayo akulima chimanga, munthu amene ujayo akulima nandolo, akulima soya, akulima kakhobwe, akulima mbewu zosiyanasiyana, mbewu zimene zomwe zipanga drive this economy. Ndio ina kabanga sana kambe nkhani economy ino ndine tatifusani how much are we so far doing to contribute to this economy. Ino ndine mwapanga chani yana kuti to contribute to do this economy. But what you're saying is hey president sana kambi chose kuza ndi economy ino ndine tapangapo chani president akupanga address anthu amene amakhala the actual people ma economic drivers anthu amene ndi anthu akumudzi. Munthu amudzi amene uchayo president anapanga set mitengo yabwino kuti akalima chimanga chake cha akachigulitse pa mtengo wabwino akachigulitsa pa mtengo wabwino akakwanitse kugula fertilizer. Munthu amene chani yakulima uja ndi amene tsogolo dziko lino akumpanga target ndi kama nkhani ya economy. President akupanga target the key people pa nkhani ya economy. Yes, there are some other players in the economy, for example the private sector amene kuti nayenso akhale kuti active kwambiri pa nkhani ya economy amafuna ma raw materials kakula anthu amene amapanga mwina other food products ma food products amene aja amachokera kwa mulimi wa kunchinji amachokera kwa mulimi wa kutcholo amachokera kwa mulimi wa kuchipa exactly. So utati uone musona iyi president wa dziko lino akupanga address critical issues zomwe inu ndine kwambirira sitimazipanga consider koma zimene zimakhala ndi meaning yayikulu kwambiri kwa munthu wa background. Munthu wakuchitipa kumuza kuti pakadali panopa tabwesa migration schemes osiyanasiyana migration schemes amene ucholinga chake tifuna kuti anthu on the local level on background penipeni mugwire ntchito
ku irrigation scheme imene kuja mulime mpunga ochuluka, mulime mtedza ochuluka, ka mulime ka paprika ochuluka, mulime mbewu zisiyana zochuluka. Zimene zijazo zikalimidwa zochuluka zipita pansika, zikapita pansika zithandiza kuti dziko lino nkhani ya forex amayika anthu ena ija iyamba kutani, iyamba kutheka, because mlimi uja walima zochuluka. Tikalima zochuluka, we have satisfied the domestic market, tapanga add value. Tikapanga add value ndiye kuti mtedza uja kandi soya uja kandi foja wathu uja kandi chimanga chathu chija tikachipanga export. The president wa dziko uja wayankha nkhani kuza ndi chani kuti ya forex. Ukazumula kwambiri mayankho amene akumapereka mayankho amene ndithu inu ndine kungona chonchi siraona, koma ukazumula kwambiri umadzaona oho kandi president uja mayankho aja akuyankha munjira iyi. Mamiga farm tikalima zochuluka, mamiga farm tikapanga flood the domestic market, tikapanga flood the domestic market ndithu tipeza kuti zakudya zikhala zochuluka kwambiri. Tikakhanza zakudya zochuluka kwambiri kapena mbewu zosiyana zochuluka kwambiri tiyamba kupanga export, tikatende kuti forex ambabwera mdziko muno. Komanso tili pomwepo yankho lina president chifukwa wakhazikitsa ubale wabwino ndi mayiko akunja, the donor community is coming in. Udabwa kuti EU yana kuti ya Malawi tikupanga nanu sign agreement ya 600 million euros. 600 million euros tikatanthauzira makwacha amene ja ikumakwana 1.1 trillion Malawi kwacha. Cholinga atithandize kwambiri nkhani kuza ndi chati energy sector. Tiyeni kumpata mangako timangeyeso another big plant yomwe izipanga more than 300 megawatts ya magetsi. Tikatenga tupanga magetsi ochuluka ndiye kuti ma industries zosiyanasiyana ayamba kuchuluka mdziko muno. Nkhani yokhudzana ndi mining ija itheka ifa chani magetsi ndokuchuluka. Ndiyo tatione president wa dziko lino akumayankha moti inu ndine mwina mayankho aja osawadziwa, kena after some time timazazira kana matanthauza kuti zikutere kodi zimagwera kuti nkhani yake ndiona kuti program yathu ndi ya the zoom tizizumula mayankho ena amene mwina makoments ena amene chifukwa anthu tagundika kudabwa kuti ati leader of opposition here the SONA did not address the critical issues. Mukazumula kwambiri the SONA is addressing the critical issues, is addressing issue khudzana ndi kusokera kwa chakudya. Ngati chakudya tingakhale nacho chokwanira dziko munomo through ma mega farm ndi kuti ali mambiri ali mazochuluka ndi inflation yamba kutani iyamba kutsika, ma items osiyana dziko muno ayamba kutsika chomwe chimamanga drive kwambiri inflation mu dziko lilonse nkhani khudzana ndi chakudya. Now mtsogoleri wa dziko akupanga address food shortages. Ngati akupanga address food shortages, iniyo ndikukuwuzani zoom ina tikamabwera panopa tiyamba kumva kuti chimanga chomwe chimagulitsidwa pa mtengo wakuti akuti panopa chili pakuti iyi panopa chatsika, iyi umati ukalowa muzingwangu akamukawale mukandi kuchiwavu iku kandi kutholo kuna kuti konse udabwa chimanga chiyamba kupezeka automatically chiyamba kutsika. Chikamba kutsika chonchi chacho ndiye kuti vini katundu wina ndi wina amayambanso kutani amayambanso kutsika. Mafuta amene tikamba kuti pakadali panopa there is stability pa nkhani ya fuel supply. Petrol akupezeka tsopano, ngati petrol akupezeka ndiye kuti anthu ambiri akhaso ndi a lot of economic activities akwanitsa kupita uku atenga masamba munthu akagulitsa kwakuti akachikomene kuja akuchoka nawo kumpemba akulowera ka mumbayani muja agulitsa mbewu zake akati munthu amene ujayo alowera mulimbi akagula zinthu zina ndiye kuti anthu opanga business mulimbi muja nawonso drama zamba kwapeza ikatendera economy ja iyamba khala stable slowly by slowly. Ndiye kuti muone musona imeneyi ndakhanga tikasakaniza nkhani yokhuza ndi chakudya yayankhidwa, nkhani yokhuza ndi kuti forex tipanga bwanji zineti mdziko muno yataninso kodi yayankhidwa, nkhani yakuti miyoyo yathu ipite patsogolo yayankhidwa. Ifa moyo woyambirira kuti wena upite patsogolo ndi moyo wa munthu wakumudzi. Chifukwa ngati anthu ambiri akumudzi amene ali in majority, we are talking about 80% ya dziko lino ndi anthu okhala kumudzi. Ngati miyoyo yawo ingamapite patsogolo, ngati anthu amene azikhala motivated ndi kumagwira ntchito molimbika kandi kumunda kandi ntchito zachitukuko, dziko linolo ena afe timangothandizira chabe, but the key people amene amathandizira kwambiri pa chitukuko cha dziko lino ndi amene aja ndi amene ajawo amalolera kolowa m'matope kukalima, amalolera ndithu kumaona kuti munthu akulowa m'matope muja akudzala mpunga, akulowa munda muja m'matope mudzithapwi afuna alime fodya, afuna alime chimanga, afuna alime nandolo, afuna alime kambewu zosiyanasiyana. Munthu amene ujayo ndi amene tsogolo la dziko lino ndikulazisekwera akumpatsa message kuti ineyotu ndapanga easy. Pamene tipita kutsogolo muzakhala ndi funso muzaziyankhe nokha, aidha kupita chitsogolo kapena kubwerera kumbuyo.
nkhani imene namba nayo ndi imeneyo ndithu kuzukuta pamene sotsogolo dziko linakhazikika pa nkhani ya chakudya mdziko lino ndipo nkhani yotsatira imene mzumuli wathu akhale akuyizumula programu ya lero ya the zoom ndi infrastructure development. Nkhani ya kumangidwa kwa zinthu zosiyanasiyana zimene zopititsa dziko lino patsogolo monga misewu, sukulu, nyumba ndi zina zoterozo. Nkhani ya zomangamanga Musona anatsindikamo kuti chani. Ndinafotokoza kale kuti amapereka chitsanzo kuti kurumphiko kuti anthu akurumphi ndakupangirani chani ine amatopeka chitsanzo tikati kurumphiko kulitu maskimu osiyanasiyana amene ndithu achitika mwangati kurumphi ndipereka chitsanzo ndiyambe mwina ndi achina tiyambe ngati Mzimba kenaka sanapite kurumphi kunzimba kuja kula china bridge inemwe kutchedwa kuti Chakazi bridge ngati tsakula kwezi you do see that bridge for a long time yakhala anthu akunzimba kwatani poti iko akhudza daily kumalephera kuti afikirane because of that bridge because akambe infrastructure on the national level koma tikambe infrastructure on the local level tupeka chitsanzo nkhani yokhudza ndi kunzimba kuja ino ndine ndinapita koso ndi kunzimba ndingopeka chitsanzo cha Mzimba chokhacho so akambe zachina kurumpi kuna sinapite ndi kunzimba all along zaka zonsezi maboma onse apitawa Mzimbatu samaiganiza pa nkhani ya stadium ino sidakajambula stadium tidakaiona nkhani ya bridge kunzimba somwe tukambaya zinthu zosiyanasiyana new offices pa Mzimba sidakaziona now tikamba za infrastructure sitikamba za misewu ayi koma tikamba infrastructure on that level on the local level tukamba ngati china Mzimbawo takamba nkhani ya Chakazi bridge takamba nkhani ya ma stadium the same as kurumphiso kuti zambiri zomwe zachitika so kurumphi zokhudza ndi kupanga nkhani ya irrigation nkhani yokhudza ndi kupititsa patsogolo nkhani yokhudza ndi chani madzi. Now all this has been contained musona imeneyi tipereka chitsanzo tamangokamba za mmutu right tikakamba kurumphi ma bridge omwe amangidwa 20 bridges right komanso 50 kilometers gravel road zamangidwa we are talking about infrastructure imeneyo Chikwawa Bembe road omwe ili 18 kilometers this is Rumphi right izizi zomwe zikunenedwa 203 households zimene zizi zili ndi magetsi it's part of infrastructure right that is the Rumphi now utatione kurumphi komweko kukambidwa nkhani yokhudza ndi kuti kwagawidwa nkhani yokhudza ndi chakudya tikamba nkhani ya chakudya ngakhale tukamba nkhani ya infrastructure koma tukambanso nkhani yokhudza ndi ujeni ya chakudya if you look at the figures 5.7464 households inafikiridwa ndi nkhani yokhudza ndi chani kwafikira ndi chakudya chapo tikambe nkhani ya infrastructure right kwamangidwa kuti kamphande tikambe nkhani yokhudza Mpompa maternity kumene kuso anthu ena alembedwanso ntchito about 191 atani alembedwanso ntchito kumene koko so these are the issues omwe tikamba nkhani yokhudza ndi kurumphi kumene koko right takamba nkhani ya Mzimba olo tibwerenso nkhani ya infrastructure somwe tidzapite ngati ku Mzimba because pena pakati Mzimba ndi Mzuzu zimazakhanga zofanana sitikamba kwambiri nkhani yokhudza ndi Karongaso ino ndine tidapita ino ndiye tidapita ndakaona madzi ndakaona chituko cha madzi chomwe sachibwerezenso chifukwa it is a special program omwe ino ndine ndipo mu program utso anthu aona zomwe tidali nawo kuti kukaronga kumangidwa nkhani yokhudza ndi za madzi ino ndine ndinapita umene kukaona now talk about Mzuzu kunzuzu iniso ino ndiye tidapita kukaona misewu yomwe kutibulidwa mu Mzuzu misewu ndi kutibulidwa mu Mzuzu ino ndiye tinaonetsanso anthu ndithu program omwe ya the zoom titapita ku Mzuzu for the first time ku Mzuzu ikhala ndi civic offices Mzuzu izi zinthu zakhudza ndi infrastructure zitukuko zooneka ndi maso infrastructure ndalama zake misonkho ya ino ndi ine boma nkuna kuti misonkho ya Malawi isamangothera mthumba mwathu ino ndine tidakaona office complex about 19 billion Malawi kwacha for the first time ku Mzuzu kukhala office complex omwe zitchedwa civic offices yomwe adatifotokozaso kuti ikhala ndi underground car park zichitikatu ku Mzuzu zimenezo koma adabwa kuti munthu wina sakufuna kuzizumula zimene zitazo ayi iyo safuna kuzizumula sikuti president basa nangodzuka nkumawerenga ndizinoda kuti ife mu program ina zoom takhala kuzionetsa ndi ma program osiyanasiyana akhala kuzionetsa now infrastructure imene it's on the local level kutyolo kulitu new DC's office kutyolo kuli new office
infrastructure development tumene kutcholo kumweko kukumangidwanso stadium nzabodza kapena tikamakamenja tikunama kapena mine amafotokoza president umanira kutcholoko ndakumangira ndi stadium tamanga new offices za DC ulendo ina napita ku kutcholo. I've got a colleague kumene koko nayenso amagwira ntchito kutcholo ku office ya kutcholo adi andionetsa office yake do you call this an office adi ngakhale kundinena panopa koma shortly suzakhulupira office omwe ndikalowe inali yakale imene office yakale chomati akuluakulu kuti anthu ogwira ntchito mbomawa amaganiziridwa kamene akhala kuganizidwa mbuyomu kumati that is an office koma kena kakuti yakulu office iyi posedwa pa ikhala museum chifukwa mukuona katundu akumangidwapo ndikhaso ndi office we're talking about chitukuko kutcholo kumene koko tukamba tuzanga new office complex ya DC komanso stadium tangapapo kuti zina zochepa za kutcholo situkambapo nkhani kuzana ndi achina Luchenza zinthu zochitika ku Luchenza zomwe president wa dziko anazifotokoza tipite ku Mwanza mbuyo mosemu Mwanza akhale ikupangidwa neglect ngakhale MP modzi mwa MP aku Mwanza olemekezeka Nicholas Dausi nkuchira fuka ndi mwana zomwe zachitika ndipo malaja kwera ine sindikutani kuti sindikhulupirira Mwanza is wearing a new face tipankana infrastructure development Mwanza is wearing a new face being a bordering district panopa Mwanza kuli stadium kumwanza kubwera a new modern market kumwanza kubwera a new modern bus terminal izi za mafotokoza DMP wa kumwanza bambo Nicholas Dausi anafotokoza okati we are talking about infrastructure development imeneyo kunsanje ndende ndikuja kubwera njanje kucha right inu ndine ndapitaso ku Mangochi kunkhudzi ukaona infrastructure development yomwe ndayitika kumene koko yokhuzanso ni madzi inu ndine ndikati kamapita ku nyanja we are supposed to be buying madzi amboto but today nkhani imeneyo nkhani imeneyo panopa idapita right now zonsezo ndi infrastructure development right tibwereso kukalonga pang'ono Meru garrison 100 housing units tikati garrison iti ndi anzathu azibalatu amene amapereka chitetezo choti adani asati panga ataki kunoko that's Malawi Defense Force right izi zinthu zomwe tikuzikamba on the local level on the district level infrastructure development tikukamba nkhani khuza ndi chani kodi ndi nyumba za polisi nkhani Chitipa Iromba Road nkhani imene iyi idatha kalekale infrastructure development imene tikamba khuza ndi chani ndiza kukalonga kula china Rumphinyika Chitipa Road 260 km ndizo zomwe zili nkati kuchitika so ukazumula infrastructure development omwe tikamba papa siyongokamba on the national level tukamba in every district program yachepa imene ikanakhala mwina 3-4 hours chifanso kula dziko lino wayankhula more than 3 hours mapitake tichitika misala chifukwa ndi zambiri ulontsogolo wa dzikolo zinaso wazisiya mwina chifukwa anthu amene akuti sanayankhe zina no zina zoti akhala kumafotokoza ma statement ambuyo mwakhala kumafotokoza masona ambuyo mwakhala kumafotokoza kapichita ida atisokonekera tidagwisa ntchito our own resources inabwerera there was no need mtsogolo wa dziko lino azikambaso zoti pakadali panopa magetsi tahita 25% ya Malawi tafikira ndi magetsi from 11% mmene ndi malo amboma zimene sanafunenso kuzikamba chifukwa zoti zikuchitika kale nkale pa ground you see now utatione tikakamba za infrastructure development on the local level kapena on the district level program usitilola mapitake tikhoza timwe azakima program eno kwachitika zinthu ndipo kutani kukuchitika zinthu kama Palombe pakadali panopa Palombe hospital siwanono ili nkali ikugwira no ntchito chifukwa chani bomali and the beauty about it boma achakwera anena kuti pali zitukuko zina zomwe zidayambika ndi maboma ambuyo kamangoyika miyala koma ineyo potengera kuti zitukuko zimenezozo ndizothandiza Malawi ndizimalizitsa boma la achakwera linanena kuti lizimalizitsa zitukukozo ndio tione mwinaso on a different note mene kunali nkhani yokhuzana ndi John Chilembwe celebrations mmodzi makuluakulu aku PM anadandaula a president
ifeyo ndi chipatala kuno ambulance matani kodi imatisokera ndapochoka kalekale. president wa dziko lino Dr. Sakwera ananena kuti pasanathe masiku 30 ino minister of health apatse ambulance awo tukamba panopa there's a new ambulance kuchipatala cha PIM kusenzera madakalankhula zinthuzo zimachitika nakhanga ndapanga divert a bit koma chomwe fantasizona kuti ukazumula kwambiri mtsogolo wa dziko lino akuchita zinthu zambiri zonena kuti ena tasankha ndinamva minister a information olemekezeka bambo Moses Nkuyu akuyankhula nafe pano pa MBC pa nthawi imene yasona kuti kulanthula nangosankha kuti basi chisoma angapange Achakwera iwo sachipange kunkhala ngati ndi timojo wankhwidzi basi kungokhala ndi mkwidzi towards a president Achakwera kuti inu a president Achakwera amangati kuthyolo ofesi yatsopano ya DC ayi palibe chomwe apanga inu kandi kumulanje kuphalombe a president Achakwera anakweza CDF ndipo makuswisi osiyanasiyana kandi kumulanje komwe kumachokera amene ali mtsogoleri wakumbali yotsutsa boma olemekezeka babo George Chaponda nanunso kumene kumalandira 200 million under CDF anenotayi asankha kusavomereza chomwe chili pala anthu ena tinangobadwa ndi timojo kuti abina yati kumanda akuoneka kuno kwantudwa simungaone mene tsitsi limene kuonekera zibe inu munthu takuoneka bwino tapa now to cut the story short nzona kuti musona muja muli zambiri zona kuti ifeyo tikhani ntchito yakulu kwambiri tizibwesa document ja ndikuyika apa ndikuyisankhula chifukwa lero tinati ikhala sona special tangoyambapo chabe chifukwa pala anthu ambiri amene ndithu akufuna kuti asankhe kuchepsa akuti nyazo kuchepsa zokabedwa ngati zimenezi zimapeka so kutsekuka maso kwa anthu ene because pala anthu ene kuti mwina ali kunsanje kumuti kwina kwake sadzoti kodi kuchitika chani exactly alibe mwayoka ende mwa achiti anthu ena kuti kusalima kuli chani chifukwa kuti program iyi kuti chepera chifukwa kuti tizukute sona imene jayo ndi sona ina kuti kwa munthu amene ineyo niwapeka chisanzo cha kumudzi kwathu sinimafuna zikamba za ndimakonda kukamba kumudzi kwathu kuchewu kumana kuti kumene osati apart from kunyadira koma ndimakonda zikamba zona zenizeni typical examples kuti inu patsanganopa anthu ankavutika mayendedwe ankavutika patsangano koma boma la Achakwera lakonza malo amene aja ndikupanga expand malo amene ajawo nkhani ya ngozi ikhala mbiri yakale ndipo nkhani imene yoyo takhati kuyifotokoza so muno mu Zoom program yathu imene ya Zoom inu ndine takhati upita pamene kujako wina anena kuti ayi kunchewuko palibe chimwe chachitika inu kunchewu tukamba panopa magetsi ndikutapa kutaya midzi yosiyanasiyana kwa beni chauya kuti magetsi kwa hawirana alumikiza magetsi ndi midzi inozungulira kwa akhomera kandi kuti magetsi akufika ndipo magetsi afika wina asankha kuti anena kuti zimezo nzabodza inu pakampepuza abale athu zomvetsa isoni tinaluza miyoyo ya anthu about 12 people tinawaluza azibale ndi azongo athu pachachika ngozi yopsa ngozi yonyasa ngozi yochitisa mantha ngozi yalise panopa amachita nayo mantha kuti pakampepuza truck inapanga ngozi ngati meja boma la Achakwera lakonza malo amene kuti ngozi ngati mesa zachitikenso wina asankha kuti ayi mezo zabodza tukamba panopa nsewu konzedwa ochoka ndithu tikamachoka Baraka ukafika mpana muliwonde mukapita kuchani kuzomba uku boma la Achakwera likukonza misewu imene yoyo tukamba panopa ntchito kugwirika wina asankha kuti ayi sizikutani kodi sizikuchitika koma tikazumula kwambiri sizodabwitsa chifukwa chani politics amati ndi ndale kutcherana imene ena amanena kuti onathoza mola kuika uya akachita bwino ifeyo ntaji situtani kodi situgwira boma chomwe akulakalaka anzathu ambali yotsutsa boma la Achakwera lilephere ndipo iwo apanga chilichonse chochepsa kuti zoti Achakwera pakadali panopa Lilongwe ija yasinthika aphungu a nyumba ya malamulo ochokera ku Chitipa mpaka na Nsanje pano pamene akusonkhana ku Lilongwe they are living evidence iwo akuona mene kuchitika ku Lilongwe fa parliament ndimamwana ku Lilongwe akumati akamayenda mu Lilongwe muja simo mmene munaliri zaka 4 zapitazi kapena zaka 20 zapitazi kapena zaka 10 zapitazi Lilongwe yasinthika wakatenga walendo anzako ochokera kunja kukiya sikumachita manyazi Malawi ndidi
paka mu Central Hospital paja pali sewina odusa pansi no amwamba zikuchitika umene akina kateta kumasokera tumasokera wina nina kuti ayi boma lachakwera palibe zomwe latani kodi lachita ndiye sizodabwitsa kuti tikazumula kwambiri munandifunsa nkhani ya infrastructure. Nkhani ya infrastructure ndifuna kuti zaito khala ndi 3 hours special zoom ngati mabwana angazati kumere mtima chifukwa chani ndi zambiri zomwe zachitika zonena kuti tukamba panopa anthu akamachoka ku Queens akupita mitunda pita kuchani kuti mati kwa akamba kakutiko amangodula boma lachakwera lamakansewu wina ena kuti ayi palibe choyatani kodi chachitika tukamba za infrastructure development muno mu Blantyre ande muli zambiri inu ndine kati khadimwe afraid pite the other side ka pajina ikona paja tikamachokera ka mwina this other side mukanjedza muja tungodula tha sewanyuwani ukatere ukatukira mati pa independence aki paja zabwino bwino wina kumuza kuti boma lachakwera amangatu sa umenewu ayi palibe zomwe tani kodi lachita mise wina uti ati kunkolokoti kwatukira kuti zikuchitika nditu ziliko wina asankha chimene chocho kuna kuti palibe chomwe chachitika koma the beauty about this one president Chakwera amalankhula ndi Malawi kudzera kwa aphungu awo ndipo amachita kutchula zomwe zachitika mblantyre komukulu aphungu awa ndikuwatchula kumeneko kwatchula onse aphungu mblantyre bodza akadaiwa kuti ale kani bodza iyo ndikuweza kuti aphungu aja ndikumatchula mwakuti inu dera lanu kwachitika zakuti aphungu aja abweza kumatsutsa ndero chinadabwisa kuti ena mwa aphunguwo khungu ipidwa basi kuchita khanga tikachitidwa no manyazi kuti sono memwe kwankhola mwifendeti zikati chani yes mina nankhola president muja ndita aphungu aja khanga tikuti ifende anthu chifukwa ineyo ngati phungu wanyumba mabwezi umanena kuti ineyo ndamanga sewu uwo koma tunse kuti uchitike ndi boma la Chakwera ndiye mwina aphungu ena nakhanga tikuti zawadera kukhosi kuti president mwaninaso kuti ifeyo dera kuti mapanga zakuti koma zimene zachitika chifukwa cha boma la Chakwera ndilomwe lapanga zimene zozo komanso ulendo ndadanena kunena kuti zomwe lapanga boma la Chakwera lachepetsa ntchito ya aphungu akunyumba ya malamulo imene yakatirani nkhani yathu yosakatula yachitatu exactly tingochita mophatikiza malinga ndi nthawi kuti tibwerere ku nkhani ya CDF nkhani imene ambiri timangoti 200 koma 200 miliyoni imatanthauza kuti chani nkhani ya CDF m'mabomamo ndanakale kuti boma la Dr. Chakwera linaphweketsa ntchito ama MP chifukwa MP mwina aliyense sananene kuti ma MP amene adzera ndi CDF ndokhaokha akulilongwe akudowa akuntchisi kapena ukasungu ayi wina aliyense as long as ndi member of parliament akutcholo kumulanje kunsanje kulikoma kandi kunchinji wina aliyense should be allocated 200 million Malawi kwacha muna mungu hapo sasa kale tu CDF idali ma 20 million ifoni yako za over 100% idali ma 20 million kuzakwera zafika 40 million koma Chakwera kuti ya ndikudziwa kuna kuti ino aphungu akunyumba malamulo aliyense amakhala kuyang'ana ino kuchita bwino kwano kumatengera ndi momwe mwachitira nkhani zachani kodi zachitukuko mwamanga ma bridge ochuluka bwanji mwamanga ma school ochuluka bwanji mijigo ochuluka bwanji ndiye ndikuonjezereni ndikuphweketsereni ntchito Chakwera ndikuonjezera CDF aonjeza choncho ya CDF ndikuti mpibwina aliyense wa machawi wathamanga background ali ncholoza la lero wathamanga background ndipo tinene pano zoom ya lero kuna kuti ma MP ena anena kuti yayi abena ndakateta muzaone zomwe 200 million yatani kodi yachita tikha tikuonetsa zomwe 200 million yatani kodi yachita ife tiita neni amalawi aone 200 million yanu muchita aphungu ena ametukamba pano atuza kale kuti tabwerani muzaone zomwe 200 million kwa chachita ife 200 million yotu njodi pite kwa Malawi kumene ndiona kuti kugwira ntchito bwanji Malawi yo mwana wake akamapita sukula sakakhale akuphunzira pasi pa mtengo by the way Chakwera nenso kuti ndimanga osati ndimanga koma akumanga kale 11,000 school blocks boma la Chakwera limene anazifotokoza asomene muchama
ena upeza kuti akutsutsa iya inu ma university mwachakwera boma lawo kuti muna ophunzira ambiri ochepekedwa mamoti azilandira ndalama anthu ochepa kamwina 11,000 makoleji mwathu mwalimu ambiri ana osiyanasiyana amene ndithu ofunika zithandizidwa ndi boma ndikuikweza nambala ya ophunzira amene akhozopanga access ma loans ndikufika pa 30,000 ndikuonjezeranso kuti ophunzira iniyo upkeep allowance yanu ibwanji ikwere ifike 550,000 wina zimene sazatani kuti saziona. Now tikambe nkhani ya CDF, nkhani ya CDF timakonda kuikamba mprogram inoyo kawiri kuti CDF ijayo aphungu osiyanasiyana atakatira achakwera apangira kampeni ndipo aphungu osa ku nyumba ya malamulo amene ndithu aombere m'manja president achakwera ifa chani aphwekesa ntchito yawo popereka 200 million CDF kuti ndithu ma school block amangidwe ma bridge ena ang'onoang'ono amene ndithu ana nthawi ngati ya mvula amatokhala chiopsezo kuti mwina afuna aloke mitsinje akozo tamangani ma bridge ngati amene achawo tamangani ma structures ina ngati ma health centers ena ndiye na mwina pafunika kuti mothers maya zikhalamo pamene tamangani under CDF ena kana fusa kuti okomatani osachakwera amene aphwekesa ntchito ya ma MP kupezeka kuti ma MP ena akumbali yotsutsa kuzera li parliament muja ena nkumaoneka kuti basa adizomwe akankhula chakwera khanga sisi kuakuta ali mmafoni ati umukhalibe ndi mtima ochepsa ayi achedwa nazo koma tukhandisiwo unkhalida Malawi amene akwena Malawi chifukwa by the end of the day Amalawi ajadi amba mapanga stock taking kuti achakwerana kuti amanga nyumba za polisi za army za immigration za ku prison zokwana 4,000 nyumba zimene zezo mukhala Malawi amene ajenda za chitombo zonadi ife tinkakhala mukanyumba kuna kuti bedroom Amalawi amene oso dabale atu amene ndabale atu ogwira ntchito polisi ndipo ogwira ntchito polisi aja amene ajawo ndithu ogwira ntchito kandi ku army kandi polisi takati kuona ati mu zinyumba sikuti tikuyankhula monyoza mukanjedzamo kumanda about nyumba atu za polisi izo nyumba yaing'ono yomwe nthawi imeneyo nthawi yakamuzu kale ankamanga and these houses were big enough because kamuzu zintchito zawo amakhala ma standards amatha kudziwa kuti okay pasakhala gulu lina la anthu oti mwina ochokera m'makoleji akuyamba kumene kuntchito amakhala ma small families mwina munthu ndi banja muna munthu ndi mkazi wake kenaka mwina ndi ana awiri atatu tamangire nyumba mwina ya ma 1 bedroom anthu aja kamakula tamangire nyumba zina pakhe nyumba zina za ma 2 bedroom pakhe nyumba zina za ma 3 bedroom ndiye kupeza kuti nyumba zomwe zidamangidwa kale tikamazona mkanjedzamo tikamazona mufozi tikamazona mtawuni muja mwilongo nyumba yadamanga nthawi imene inali nyumba yaikulu kapanopa ndi population ikukwera ndipo malacha kwera noti ayi pompatsa ulemu wa polisi wa army wa ku prison wa ku immigration amene amagwira ntchito zikulu zofunikira ndamangire nyumba zabwino zomati nyumba zomati bedroom ikhale kachipapato kodi basi kupita ndira ndemu ndikapempha tati pa senate zipapato tamatabwa tikaonjezere Malawi akwerana kuti zimene sizabwino wa polisi ni mpatsa ulemu wake apolisi amagwira ntchito tamandika kwambiri to make sure that there is security pakati pathu azigona nyumba zabwino ndinafotokozapo mu program ina kuti ndacheza ndi wa polisi wina ndinzanga ndimacheza naye kunduzeta koma zinthu zake bwanja ndupanga ritaya chaka chamawa koma ndizipanga ritaya nditangula umene nyumba yanyuwani ngati satuluke he is a police officer akuti iyeyo chikumukhuza kwambiri kuti apanga ritaya chaka chamawa atalowa nyumba yanyuwani akuti how I wish ndikanakhala kuti mwina ndili the next 10 years chifukwa nyumba zomwe tamangidwazi ndi nyumba zabwino so you see kuti Amalawi amene ajawo musona muja message imene ikuwafikira ndipo akutani angogwedeza mitu angoti ndizoona achakwera manga nyumba ndizoona ndipo kanakhala kuti mwina anali ndi mpata oti alankhula kana zoonadi ineyo zaka zonse zingagwira ntchito ku polisi kamwina zaka 20 ka zaka 30 sindakhale mu nyumba yabwino ngati imene iyi nyumba zamakono nyumba zabwino chifukwa boma la achakwera musona mujamo tanena kale kuna kuti muli zambiri zomwe tikhale masanthula iyi
ndipo zambiri zimene zokuti tiyambe kuzisanthula amalawi tikanango kana khancha chikanangona kuti si pamenanso kuti tipangenso program yathu ya Zoom tikanango kuti ame chifukwa chani Kristu chifukwa chani tiwerukepo tizipita achakwera anawunikira bwino lomwe ene sekta yofunikira yokhudzana ndi Malawi amene ndithu anali mavuto osiyanasiyana chifukwa tinezoona Malawi amene ndithu amanali ndi nkhani kuti mwana wanga wasankhidwa akupita ku Mubas akupita ku University of Malawi akupita ku Luana akupita ku Zuzu University koma ine ndinochepekedwa ndipange bwanji Malawi amene ujayo achakwera ampasa solution yake loans board taonjeza mchilingo cha Malawi kapena ana ophunzira ina makonda kuisa ntchito wedi kuti ophunzira amsikuza ukajenjeri tendonjeze chilengero chawo kuti ambiri adzikwanitsa ku mapeza maloni amenewa komanso momwe tingodikira maloni omwewa iyayi bwanji ma families osiyanasiyana tikwanitse kuwafikira ndi achina mtukula pa khomo ma social cash transfer amalawi ambiri alandire komanso amalawi ambiri tendapatse ngongole ya fertilizer kuti Malawi amene ujayo chaka chamawa kapena chaka chino harvesting season ya chaka chinocho akakwanitsa kuti walima mbewu zosiyanasiyana adzakhala ndi mpata ona kuti wakolola mwina matumba 50 ndi ukazumula kwambiri pa matumba 50 paja Malawi amene ujayo chifukwa anapatsidwa ngongole ndi nifi wakolola matumba 50 sangadye 50 onse ajawo adzakhala ndi mpata ukagulitsa mwina matumba 10 matumba 10 aja Malawi amene ujayo adzakhala ndi kuthekera kokwaniritsa zina ndina zofunikira pa nyumba adzakagulatu malata atu Malawi amene uja adzakagulatu adzakwanisa kugula uniform ya mwana adzakwanisa kupeza fees yo mwana wake amene wasankhidwa apita ku Mubas kandi ku Malawi ku University of Malawi amene uja ifoto agulitsa mbewu zomwe wazipeza zochuluka chifukwa cha fertilizer wa nifi Malawi amene uja nditu adzakhala ombera m'manja kuti achakwera inetu ndinalibe fertilizer koma kudzera ku nifi munandipasa fertilizer ndinalima mowirikiza ndakwanitsa kulima mbewu zochuluka ndili ndi chimanga chochuluka ndili ndi tedza ochuluka ndili ndi mpunga ochuluka ndili ndi fodya ochuluka ndili ndi ndandolo ochuluka kandi ndi nsawawa zochuluka ndili ndi nyemba zochuluka ndikwanitsa kupita kunseko kugulitsa mbewu zimene zijazo ndikakwanitsa kugulitsa mbewu zimene zijazo ndiye kuti ine ndikhala ndikuthekera kuna kuti mwana wanga sindidankhalankhana ndikhuza ndi chani ndi fees mwana wanga sindidankhalankhana ndikhuza ndi school uniform ndetu tikatero ngati dziko ndikupita patsogolo ndetu utatione bwinobwino tikazumula kwambiri achakwera akupereka mayankho amene ofuna kuwaona mayankho aja akumata kuwaona ndikuyamikira kuti achakwera boma lanuli latipasadi mayankho koma ndithu kuli ena amene asankhe kusaona mayankho amene uchifukwa chani ali ndi zolinga zina sinanga nkhani yake ndiya akuti ali sakufuna boma basi amene ifeso tiwoye boma momwemo inu munali boma momwemo komatu ilongo sina sinthe imene yasinthira mmene muja amene yasinthira inu munali mboma momwemo komatu nyumba sinaone imene zayalira ukamadutsa mkanjedza kamundira ndi mujaka ukamadutsa apa pafupi ndi kuira 30 nyumba atu sizinayale chonchijazo mmene munali mboma kwa amene munali mboma timangomva kuti ayi akuti kwesiko mukuchitika zakuti kwesiko mukagulidwa katundu ma envelope kuti akuzogwira ntchito zaka 25 zibwerazi kwesiko mukugulidwa zinthu zina kuti zinthu zina zoti zomwe agula zitu sizikufunika kuti yayi basi mugule basi ife bora mutipatse chekecho mene munali mboma munali zambiri tuzolakwika kumamva kuti andikhani nomwe inakambidwanso kwambiri akuti mene achakwera ankaonetsa kuti tsopano akupita ku State House kunapangidwa transfer ndalama mabiliyoni ochuluka kuti apa kuti transaction imene ikuyenda bwanji sine ndikuyankhula izi zinayankhulidwa mu sona zakhazi kukambidwa kuti panali transaction ya ndalama ina yomwe idachitika yodabwitsa sitipita ma details osiyanasiyana koma transaction imene idachitika kuti ndalama zidachoka ma account aboma ndikugwira ma account mwina kuti apo transaction imene ndi mtundu wanji mpaka lero Malawi ambiri amafunsa kuti ndalama zimene zija zidachoka kumeneko nkupita zidachoka kuboma nkupita ku chifukwa chani mayankho ngati amene aja president afotokozapa kuti zinandikhudza koma ndi president amene ali odekha president okhulupirira president opemphera president amene amakhulupirira kuti ine samangokhala utangalidwa kwambiri kumangodandaula zindichedwetsa pali vuto ndipeze solution mafuta akuvuta ndipeze solution ndalama zochokera maiko akunja za maiko akunja zikuvuta ndipeze solution ndiye timalize motere mona kuti zimu ya lero poti nali Zoom special tikhati kumayipitiriza sona special wathu wa lero president Douglas Chakwera chomwe ineyo chuma ndigwira mtima nchona kuti he is an honest leader ndikuma amfama amba statement yeso amazoti ndikudziwa Malawi akuchitimba
mwavutika mjira yotere komatu ine ngati boma ngati ne president wanu ndapanga zakuti ndipo anatiuza ingakhalenso akulumbiritsidwa kumene akululankhula anena kuti ndikudziwa ngati dziko tikumana ndi ululu zili ngati munthu amene mwana wake fupa lake latani kuti lachoka mwana uja kuti fupa lake lachoka kuti libwerere mchimake pakhala ululu bangokulunga bandage yayi ukuoka kai fupa lija kuti libwerere mchimake pamakhala ululu koma cholinga tifuna kuti ululu umenewo ukakhalapo fupa lija libwerere mchimake likabwerera mchimake mwana ameneyo ayambenso kuthamanga ndete malize mona kuti Achakwera has always been honest una kuti ndikudziwa ndithu kuti mavuto aliko boma lawo lilokangalika kwambiri kusokerera mabala amene akhala alipo kusokerera tingati chani zigwero zomwe zakhazo kuti kunali ngongole zomwe zidatengedwa ndi maboma apitaja boma la Achakwera momwe lizikhale kungodandaula akuti yayi poti ndi boma imakhala kuti masirana ineyo ndikamadzati tsopano ndamaliza 2030 ndizoti pasabweraso wina koma ndifuna amene akamadzatenga 2030 asazapeze mavuto amene awapezawa ndifake panopa boma la Achakwera lili bize kubweza ngongole zomwe zidatengedwa mbuyomo ndiye ukazumula kwambiri boma la Achakwera 1 lili honesty 2 limakhulupirira kupeza mayankho silimakhulupirira olene chipozo iniyo ma ACB kunyumba kuja mudzoti pali ndiwo mungamango dandali palibe ndiwo pano palibe ndiwo mumaganiza palibe ndiwo ana akudandala ndi njala ndipange bwanji itsaida umathapira kwa aneba ineyo to sanami sizili bwino tandibwerekeni 5000 ndikagulirana ndiwo amene chagara alibe you think of the next thing until you find a solution ndi chimozonzi boma la Dr. Achakwera limakhulupirira kupeza mayankho mavuto alipo Achakwera sakana amavomera ndikudziwa ndithu kuti mavuto alipo koma mavutowo pali zifukwa zomwe zidapangitsa kuti kumali mavuto ngati amene koma kuti ndikhala kutanganidwa kumabwerera mbuyo kumakamba zifukwazo ine chomwe ndipange panopa ndizingopeza mayankho mamega farm abwere alili apasidwe fetezo tsika mtengo muzipata muzipezeka mankhwala apolisi aameka immigration prison mumangire nyumba zatsopano inu member of parliament amene mukuyimira Malawi muonjezedwe ndalama zanu kuti situko zikafikira ndani zikafikira Malawi ndi zumu special lero pomwe timaona nkhani ya sona tingoyamba motero kuti pali zambiri koma izizi ndi tingati timati manutsu chabe koma ndisanamalize president Achakwera ndikatundu madzi kupanga deliver sona more than 3 hours non-stop usamva kuti kapena kana kuti amwina afuna anena kuti ndipange kaye break ndikapume ayi this is kuti ndabwitsanso pa entire convention he spent the whole night zimene zaso zazitengere ngati zinthu zophweka it only shows kuti nditsogolera amene ali mentally sound physically fit chifukwa ndisi chinthu yophweka ino ndine meta khapa nomotepezota tatopakale tifuna timalize program tizipita koma you imagine president more than 3 hours akulankhula non-stop osamva kuti osati kapena mwina ndiyambe ndayimitsa kaye sona ndifuna kuti mwina ndipume kaye koma kumangolankhula chimene chichanso Amalawi basi chitunzi kuti ndi president anali mentally sound physically strong bwanji tamaliza choncho timalize modelo mutsukayo ndikuthokoze ndifa chobwera timalize modelo program ya lero ya the Zoom pakanema wa MBC imene ndithu the Zoom sona special kusaka tulapo zinthu ziwiri zingapo zofunika kwambiri zimene tsogadziko ino adaziyankhula ndicho mapereka ndithu kuyankhula kwake kuona kuti dziko likodi tikuchokera kuti pano tili pati chitsogolo chikhale chotani monga ofero zakali mzumuli bambo Timothy Katera tikhale tikubwerabe mowirikiza mochulukira masuku amene abwerawa nasakatula zina zimene ndithu zinali musona imene ine zalanga ndi SCP abena chidzanja koma bekete kufika sabata mawa tukoti mwakoma nonse goodbye.